Hér sjáum við myndrit sem sýnir þróun fugla frá risaeðlum. Fuglar eru í grunninn risaeðlur, þó svo þeir séu oftast taldir sem sér hópur. En eins og myndritið sýnir, ef við skoðum það svona hotn í hotn, þá liggur þetta svona niður í gegnum myndritið, þá eru fuglar komnir af risaeðlum. Og þetta eru nokkrir hópar, ég ætlum ekki að lesa þetta upp, En þessi mynd í grunninn miklu, miklu flóknari. Það eru fleiri hópar hérna til hliðar allstaðar og ef við ætlum að sýna þetta allt, þá væri þetta bara rosalega stórt og flóki tré og við myndum kannski í erfitt með að greina aðalatriðin. En þetta eru nokkur svona líkil þættir sem koma til dæmis óskabeinið sem að myndast hérna mjög snemma í þessu ferli. Að það gefur tækifæri á að slá saman vængjum eða svona auðvelda þær hreyfingar. Fjaðrir koma fram, fyrst er þar bara svona dúnfjaðrir en fara síðan að krækjast saman og mynda svona slétta fleti og þá fara fuglar eða eðlur í raun fyrst eða risaeðlur og svo fuglar að nota þetta þess að svífa. Það er ekki fyrir en að það fara að myndast heilstæðir vængir og vöðvar til þess að sem þið sjáum svo hér til þess að sveifla þeim eitthvað og þeir vöðvar verða ekkert nógu stórir eða hafa næga festu til þess að ná einhver almennilegu virku flugi við kallum það virkt flug þegar fugl getur tekið á loft og flogið og lenda aftur en ekki bara svefið á milli það myndum kalla það óvirkt flug en það er bringubeinið sem að myndar þessa sterku festu fyrir vöðvana, þannig að þá erum við farin að sjá eitthvað í líkingu við fuglinn sem við þekkjum þá í dag. Fuglar skiptast upp í þrjá hópa, það er þessir krítarlómar og krítarmávar sem eru tveir hópar útöðra fugla, sem að líktust svona vatnafuglum og mávum að einhverju leiti, en þeir eru löngu útöðir, dó út svipa leiti og risaeðlurnar, En síðan eru það nýfuglarnir sem eru allir núlifandi fuglar og skiptast upp í ótal mismunandi hópa. Öglir er svona fyrsti steingervingurinn sem fannst sem að sýnir fram á tengsl fugla við risaeðlur. Öglir er ekkert víst að hann sé beint forfaðir fugla. Það má vel vera hann sé hliðartegund í allir þessari sögu. En það að það sé til eða hafi verið til, réttara sagt, dýr sem að var eðla en hafði fjaðrir og mörg einkenni fugla eins og steingervingurinn sýnir okkur, var svona fyrsta sönnunin fyrir því að þessi keðja liggur svona í gegn. Síðan er hérna svona tímakvarði hérna neðst, þarna sýnum við ykkur hvenær risaeðlurnar komu fram og fuglarnir og þessi strik eru í réttum hlutföllum. Og í raun hvenar fyrstu dýrin komu fram. Ef við ætlum að sýna aldur jarðarinnar á sama hátt, þá væri það næstum því tveir ringir í kringum spjaldið. Þannig að við settum það ekki inn, því að það kemur ekki allt og vel út. Ef við ætlum að láta það strik hins vegar vera jafnlangt og þetta ná bara svona þvert yfir, þá væru þessi tvö hérna síðustu, þetta græna og þetta hvíta, þau væru bara punktar hérna. En eins og þið sjáu, þá þýða litirnir einn eitthvað, grænn litur táknar fugla, hvítur eða svona ljósgrár táknar risaeðlur og svo notum við hérna gula fyrir all dýr sem er nú bara hérna neðst.